cocktail du cœur végétal. Tu suscites la sève, la jeunesse de l'arbre et la saveur du fruit. Au soleil salué par le vent qui se lève, d'une ombre où l'on entend la fuite de la nuit. Tel pénètre mon sang et mûrit ma pensée. Je suis né sous ton signe ardent et j'ai grandi ainsi que nos palmiers à la voûte élancée dans l'ivresse de la gloire de tes midis. Et pour que mon chant soit l'enfant de ta lumière, pour qu'il recouvre l'âme éternelle et première, des chantres d'y arriver vivre de ta splendeur, nourris-le, nourris-le, en ta coupe enchantée. Tu l'aides une sauvage et nouvelle à malter, et que mon cœur, soleil, vibre de ton ardeur. C'est depuis ce matin que je l'ai fiancée à l'âme des monts bleus nubiles dans les palmes, celle de l'azur le soir annoncé se devine avec son cortège d'heures calmes. Mais c'est plus tard, parmi livres réveil floral, libération des captifs de l'ombre, à l'heure où tu ceindras le front du ciel astral, de ton pampre de flamme et de sa pourpre sombre. C'est alors que, devant ton exaltation, je viendrai célébrer leur durable union et t'en prendre témoin au sein des paysages. Je suis un lieu propice à ces amours nouveaux, un manguier séculaire et garde tes tombeaux et veille aux souvenirs oubliés de nos sages. Nous arrivons devant l'enceinte désolée. Le ciel d'octobre est lourd de signes pluvieux, et de la terre chaude, emplissant les allées, s'élève quel parfum de sauge capiteux. Le flot aérien déferlera, paisible, mais la tristesse intérieure de l'azur, tu la rendras, soleil vivant, imperceptible, et la revêtira d'un enchantement pur. Insensible à l'averse et tout à sa pensée, étreignant du regard sa jeune fiancée, l'enfant de nos amours latentes attendra. Kadimanga, collier une ancienne mort royale, vienne nous enterrer l'âme immémoriale de l'orgueil de l'émir né du passé des rois. Profitons, profitons de la claire embellie. Les euphorbes, déjà, sont sortis de leurs songes, bien que dans leur faisceau encore se prolonge l'ivresse crépitante et fraîche de la pluie. Mais profitons surtout de la fin de ton règne. La fontaine a perdu ton apparence double, et son miroir plaintif n'a plus qu'un reflet trouble où l'ombre de la lune et de la nuit s'imprègne. Réalisons ce vœu qu'avant tes funérailles, qui seront, ce soir, ton ultime apothéose, se tresse dans l'azur des couronnes de roses. Nous en consacrerons, soleil, les fiançailles, de mon chant amoureux, de votre âme en allée, aux races finissantes, aux cités dépeuplées. «
la sagesse des morts, l'esprit émérinien, source fraîche où mon cœur vient se désaltérer, disent devoir mourir l'aujourd'hui sans regret, les jours suivants pouvant nous donner d'autres biens. Et tu me dis, ce jour disputé par la nuit n'est pas le seul présent de la vie en tes mains. Entretiens l'espérance et charme et ton ennui, en l'attente d'avoir les fleurs des lendemains. Accueille donc, accueille, en souriant, le sort. Si le front de la vie est marqué par la mort, tout est contre l'espoir, vaine calamité. Et demain, revenu des gouffres de la mer, et du pays trompeur de ton sommeil amer, nous renaîtrons, enfants, couronnés de clarté. Le vent annonce, le doux vent qui rompt notre torpeur humaine, le sommeil si décevant, au soleil anadiomène, au pur symbole de l'espoir, de cette belle matinée, tombant aux embûches du soir et de la lune déjeunée. Tu reviens des vagues marines, parmi les roses purpurines, écloses sur les monts lointains, proposant dans la neuve amphore que nous figure cette aurore, qu'elle ferme et défie au destin. Une légende obscure et vaine nous rallie. Race éteinte des myrnes au bois découronné, à l'archipel lointain de la Polynésie, dont le passé floral n'est pas plus fortuné. Aux vagues souvenirs que tu viens de ces terres, et qu'ils t'ont vu naître en leur azur marin, je revis dans mon cœur l'exode de mes pères, parmi le glorieux triomphe du matin. Et je vois, vers le golfe où l'ombre végétale profondit le ton bleu d'une mer étale, des pirogues voguées, souples comme le vent. Leur chargement est fait de pulpes savoureuses, mûres sous le climat des îles bienheureuses, qui s'estompent sous les brumes de l'océan. Au soleil, est-ce ainsi qu'a fini l'aventure des nomades venus du continent lointain? Ou bien un vent mauvais soufflant dans leur mâture et jetant dans les flots leur plus riche butin? Lourde l'odeur humide et chaude de l'orage, implacable comme la volonté des dieux, a-t-il fait chavirer le gros de l'équipage et prospérer les survivants sous d'autres cieux? Mais qui nous le dira sans la science vaine, interroger le sol muet des hauts plateaux, qui sépare des mers la terre immérinienne, perdue parmi les bois détruits et la poussière, des âges, des tombeaux, qui sont deux fois tombeaux, enferme à jamais l'originel mystère.